Pemirsa, maraknya obat sirup batuk yang menyebabkan kasus gagal ginjal membuat masyarakat mulai beralih ke obat herbal. Nah, di Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, warga membuat lorga atau lorong tanaman obat keluarga berisi tanaman-tanaman herbal yang diyakini bisa menjadi obat sekaligus menjaga kesehatan tubuh. Pemirsa, larangan untuk meminum obat batuk sirup yang menyebabkan gagal ginjal ini marak diberitakan. Untuk itu masyarakat beralih ke obat herbal. Nah, di RW 07 Kebayoran Lama Jakarta Selatan ada yang namanya lorga atau lorong tanaman obat keluarga. Di sini ada sekitar 267 tanaman herbal, diantaranya adalah ada namanya belalai gajah yang dimanfaatkan atau berfungsi sebagai untuk menyembuhkan diabetes. Dan yang kedua ada tanaman bernama kembang telang, ini yang berfungsi untuk menyembuhkan mata katarak. Dan juga yang selanjutnya ini ada gandarusa yang diperuntukkan untuk menyembuhkan pegal linu. Dan yang terakhir ada sambirotoh yang bisa dimanfaatkan untuk menyembuhkan batuk dengan cara yaitu merebus daun sambirotoh ini dan juga meminum dari rebusan tersebut. Ada berbagai macam manfaat obat herbal, di mana obat herbal ini sendiri berasal dari bahan yang alami dan juga sehat serta aman bagi tubuh. Dari Jakarta, Lika Apriliani, Irian Syah Anyus melaporkan.